Tuni hi Pathen in kidang tah a phatthei ahin bohna hon, mi jouse phatthei kichang cheh jongle amani hi achom chan in, tuni hin mangmang in asei in, weather jong, nisa lasa jong akipah in, anom sel e ati vangin tuni hi Lalpu nu le pa a dinga akichen kum hon, inchen an sem kum hon hi, kom le khat phenna program a hung kisukhom hi, hin cheu ta le kin chu chom chom jong kinei ahi, kin tamtah hi hung kivom a, hi ba hi hung kisukhom hi, hin ipi chu tale, masapen in, la hi hin leo le, nam so ke le na chi. Mipi te ha ni mu sa le hin tha le kin hi tin chi. Program poster binai kidang ta ha, akita in. Lalpu nu le pa, mi le ngai, hung tou doh a ni. Ka me na hi le. Chi ho chen tham, Lalpu pa hi, mi la kisa hi le na. Chi ho Lalpu nu ahi, chi Lalpu John Philip ahi in. Hiche thu tah tah asei hi. Hiche masanga hi, hilang khu ga le kit hoi te. Ta pa ni. Na sa ye te ka ta pa. Lam pa hoi bia bol ha ka het chin le te. Chu khu na. Hiche khu le, hiche lai lim khu le, hiche lim kikah hi, pa ma khat hung ki a me he na. A bol pa hi design a ki mong mong e. Ta ti bia ma ta le. Hiche va Lalpu pan, Lalpu nu a beng a chop khu, tuni hi le, kum 11 tin nai tai, ti chu. Hiche kikah a chu, hiche chu mi hung pel doh ahi na. Hiche chu, i ga le lai le, 11 years, happy anniversary kiti ahi. Hi, kimu to te, kimu ti se lo, topic khat chu lo na. Ya chu, tuni a hi Lalpu nu le pa anniversary kimu tua. Eiho jong kikhom e, kikhom e. Hichun amani jal hi Pathen thangvah uvin, tuni a hi, ahung ho jong ka ve na hile. Kipa soh ta hi, ahung ho jong, sei ding tamtah. Ini chu, ajing cha hi, isei ding ho hi, kijing u hite, masapen in, amani phat kape nom e. Ahile sele. A Bible chun, apasal hi, alamkai ding asei ngai vang, kikhop te mo le. Ini sei ma jong pi, ibol lo na. Ini la hi te lo, ini la upa ta pek te. Upa sei ma sa te. Tuni a hi, Lalpu pa a kona, hiche anniversary, kiman dan a tamtah. Ama experience, iti ham, mi pa hi na a feeling chu tamtah, mipi het ding a. Sei, ti chu, ya no, ta hi na. Hichun, Lalpa phat pe masa tin, Lalpa kona chomkhat houlimna chu phat kan pe nom e. Ka lamdon in, kin le dong, kin na me, kin le dong me ding chu hahsa kasa behseh e, ti chun ka lo hahsa ma si ta. Ti nai le, tu chung bang ni pastor pa, tu sa um, pastor he se se na. Pastor pa ka ma ki apply na, ama ta na kin sa ta ko. Kin le dong si, tu jam de na tu kan bo ni na. Ahin ka loi hon. Ipi na le, na hinkho khat beh bu si a ding ahi tu. Na bol lou pha mo ahi ti, ka ti. Thil la sum kinei ta lou na. Na to kan na, na pa na ka, Malaysia sum jagi ba ham khat bu si a kan ni. Mun na ding ka cho le. 150 ka na mun na ka. Ale, en chang um le bel to na ding um non lou na. Ai ti ding ka nei ding na ka hi na. Ito bang ding na ka sa na sa ti ka na chon. Kin le dong, loi le bol hon, na hinkho khat beh bu si na nei ding ahi. Bol te te ding ahi ti na ka bol na. Ni bang ka tam ho ke CDC ka bang ka hi na, ka hi na. Ka nei ding, ni ka Pathen ka bol ding, kin le dong ka kai kai. Ai bang, sum pa bang te ka nei na. Nu le pa, nu le pa, Alright. Pa mo mo ni. Tu na la tu na ti nga an sa tu mo tu yo ai ta na. Ti tu i ga ni la he so te ni. Tu hin gam a khangtou tan. Ni se technology tamtah khangtou nai le. Adin jong America in phat ni na, kidei kiti hi, kikhosa e. Ya chu America te hin, America te tiu te vannoi a hin mi ni kikhosa ma ta e. In chen sin ding chu ama lungdei hi ding. Ti hi i sei, ahivangin Bible a chu vet na le, thungeina a hi in chen sin le, amani hi biblical marriage e. Mukha lou ve ahivang, anu apan, anu apa te le kihouto a, teni go mukha le ta, obedience na. Bible in obedience a in chen sin ding asei. Ahivangin, gam a khantou pa ni, kidei ding i ti, khat le khat i kidei u. Kum thum tabang i kidei u, abang hi kicheng, abang hi atam jong i kicheng lou bou chu, akhen toh phat na na. Chu, vannoi thil le biblical hi, akidei le ti chu kasei nom e. Nangni, in chen sin hi, Bible toh kichoi in, Lalpa hi tabang ham jong kithei lou, mamu le chu na kichenpi lou mai thei. Ani mamu le chu na kichenpi lou mai thei. Ahivanga, nanu napa, Korea television a tai. Pathen hi akimu thei poi. Ahivangin, Pathen khel in, kanu kapa, kanei, kanu kapa kajah lou le, Pathen kajah lou, thakhat nahe ding chu na. Chu hi ka nai. Nu le pa thu, na man jeh a, na nu pa thu kichen in a, na kichen a, na che a, abang ma ka ma no thei lou va, na mo che a. Tahsan na a, na mo bol chu, tuni hin som khat hin tai, ti jai, na pu nu thupi mama in, nang thupi hin na chun. Tuni ha program in, thu, hin, kipa mama nge, ti chu ahi na. Amani, nunu lungtah ahi na. Nunu lungtah ding chu na, he khat nunu chu. Nupa sagil na bol kha na, nupa. Nupa sagil bol a, akiphun lou hi, koi, vannoi a koima jam lou chu. Jani a chu bol tanga kacheu chu, bol tanga kacheu. Kei chu, ahi, na nupa sagil a kibol le, kibol tamna aum e, bol e, ti chu. Kabol tete le he, ti chu. Ai, ta kan ko, ta kan ko, ko ai. Ama hi la bunu to. Abo lo na pa na nga ki le si bu in sunga sa ka bo. Hung kibol di jana nai ti. La bunu hi hung jam lo ta chu, hung jam. Ahi la bunu jin nang kithopi na. Ka thei nom e, aphun phun in ati. Ahi la kei ka che la bu pa, i lo i ta mo ka ti. La bunu mama to kibol le pha ya, ei la kibol thei lou na mi. Sa kibol kiti chu a, ai jana ni. Sa ki chan bol na. Kibol ni, kibol ni han na. Okay, ahivang abol doh a tuni ini e na. Chu i ga na e na, bunu le pa kilungto na. Hahsa le jong le. Pan pan ta le pan la han. Oi, sen sa ki la bol doh. Kiti chu midang khat la, kei la ka bol tan le ta. Ahivang bol tan lou be ana. Ta cha bol. Ka thim bet le. La bu pa ma sa ki la ko tu. La bunu ko tu ya a ta ni. Hoi la ka ma ki te. Ai la bu pa. Lekha chu sim ta. Sa ki bol be ta hoi la lekha ki sim ta na. Ta chu ka lo ha me ta la bunu ko ma ka se. La bunu be ka chu bel to bo. Ka ba ko ma, hoi la lekha sim ni na ti ya ka ti. Ai chi, pi ka da pa ya ma na, ki sui ko le. Lekha ma na, lekha ki sui so. Ha ka mai ka lum le, ka hei ding, o la ka chu, sim ni na ti so. A chu bo nga ki sim, i ko nem di ana, hoi la ti ka chu lekha ki sim da. Lekha chu sim ta, lekha chu hoi la ka ma ki te. Ai ba, an bol ko na. Chu i ga le ga, in che no, ai ki bo na. Anu, ai me ta chu nom lo ki, ai ta hi, hung keu nga hi te mo a, nga le mo a, ka la ka ti he, thil ma hin chen, ki se mai, ama ni, sa gin tu, ta nan bol bol han, sa gin nan bol han. Ania chu full a ka pe, sa gin bol ki bai bol hin. Tunia i neo, i wa i neo, sa gin chu ama ni bol. Mi pa na bol, sa ta ni bol chu. Ka sa ma wa ai. Ahi, ahi, lam kiti lai vanga chu. Pon tho ta a, i kin cha nu na. I ngaito to hi, ahi, the best. Kipi a, i ngai nau custom hi na, a kibol hi, sa gel kipi a na. Midang ina, a dia lo pi, i hon mu i nia bo chu. Ai ba, hipi hin kibol na hi le cha le lam jong. I ngai le lo hin de ta hi, i ngaito to the best hi kibol a. Sa gel jong hi lo, ta hi ne, ne tam ne ne hin. A thu jong i ne uvin, thao le jong i ne uvin, nam kin tai. Hung kibol e, kipa mong mong in, le kun la ko na ko na. I ne uvin ahi le. Kipa mong mong in, tuni hi amani 11 hin na. Lani dong chu kei hin, kei le ne mo kum 6 hin na, ka ni bol in, tu hi ani na 11 hin na. A ba na ya hin na. Information, mo se ta kei hin pe na. Ti bol te te tu. Kan bunu le pa hi ati Exactly chu hi behseh lou chu. Ahivanga chu, kikai ni ta chu. Kolgam a toh, Kolgam toh hi la ni ni khat ti hi ni chu. Kikai ni a kibol. Hiche banga chu America che ni te. Nupa jouse ngai ta hi. I bol ding u, i sukhom ding u, i chu i sukhom ding na hi. Ti chu ahin, amani a ko Kipa mama, ti chu le. Tun ka en amani kipa, amani a kona kipa khom nau, amu jouse jong. Ka in te khu chu, ka ga sei doh nom ahin, ahung lha, ipi te a kona jong, party na, amchang khat ni, sei nom a, chang khat, khat kan ti nom. Akom ta to, ma le ni. Na ma sao. Na ko ma le na kona jong, ipi sei nom a tu na. Bol, bol. Second ni la thum ni ang se. Kipa min sa, tuni, pa song ka na sei. Thupi mong mong in na. Melen state sunga hi, kita na, an jang ka sei. Anniversary bol a sa tha ipi ma na na. Ya, ama ni, apat na, ani din, aban ban. Aban ban an bol ho ya, bol dun dun. Isu kan pe na he. Ai pa e. Kum 11 anniversary mai mai, mai mai, tom ta lai bang na. Tua hi aban ki bol ke le lu ba ha yo, ja ta ki ki jam ke. Ta na hin tin yo le, ke pa. Ai chu, langa Pathen hi van lam pui mai lam tiang le, bang ana bol jen, a bol thei che che ding na. Pathen na bai ko ke on tu na hi, jan tu na pa anniversary bol khat che lam lo. Gift khet be kit hen, pa ka gel gel ba. In la gel pe ding ka gel, amani in lut la hi kit lo na. Birthday a ka na ka ba, amani birthday la hi kit lo, para ka gel gel le, oh. Amani jong, la pi kha lo ka le pa ta khat. Ama jong pa cha, kibe hon lou le jo khat le jong. Ai ti pura, ka cho in tin, anu nu le ti tin nu ni bi hon dong na. Ti chu ni, oh, ta jong pe sa dia. Pura ma su pi su pa ta ni ho. Alam nga kei ka mit mo ji ham ka pa de sa. Okay. Abana, tuni nunga kona jong, tuni anniversary a chunga hi, changkhat, changni. Iya, phante, tuni nu pha kan pi. Anniversary na, happy anniversary. Amani jong nasatah in na, ana kibol khan kipa mama jeng in ahi na, surprise ahi in, in tong jong. Chan in, chan in, original bol na, in tong ka sama ma ahi. 10 kiti hi single digit kichai ta chu na, 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11 lang hile na, number ni hi ta chu na. Hia chu insung khat ahung kisem a kum 10 kan pha kiti hi khat te hi na hi na. Achu kum khat tung kum khat la kum ni kum thum kum li kum nga ta ka a kum na, o khat la khat kijil to ta chu na, khat in, khat in i hina kum kithei lou ta chu na. Kit na kiti ama na i hina jouse kithei ta, en no ama i hina kithei ta hi na. Hinla kum 10 khat ahung kiphah teng ahile, chan a ta da hi ahung lom dom ta na. Hichu tua hi ban jong ahi, Pathen in jong ban jong in, kum 15, kum 20, 25 na, kum tamtah anniversary mang khom dingin, Pathen in aboh khan tahen, hichu na, kipa tina kan sei hi, kipa. Ya, te na wa, i tam sei kong ka. Masang ka kipa tina chu. Wa, ka sei nom e. Ai wa ka hung nom chun. In chunga program ti noiya bol dan e. Ti ki mi ti noiya ka kum ngam poi. Ti te wa ka. Ngai tu tu da. Ti ba ti ko. Anu ya lo ni hai, lo ni hai na. Ya. Ka nupa jong, nga la ma kei ka mit mo ji ham, ka de sa, ka ga ban le. Hong Kong min ta hon, ka lo la. Sam jong dim set na lai. Dim jong ko, nui hai, ai lo ai, ai mu su hai, ai. Ya, kichen dan mang ka mu pon na. Jong le. Kichen ko, da hi nung ya lo na ya. Iti ma jong le, ko wa, kum sia kibol lou, kum 10 jong nung sa kibol, iya su ti kim jong. Anung sunga i cheng jeng ma kipa na le iya su kum ngam lou jong na. Nang kha dai chi kum 10 sunga, ka chin kha ding o na, i ma, i ya lo lo ka, na. Tun, ai wa, sia lo pun an ko, an sim ta. Ti chi kum 10 sunga i chi wa, gollhang thum thum hung len. Na. Kang kang le hin. Hiche phat ding, hinga ti phat ding chan ho hi na. Mi tampi cha ni na. Chapa ding jong tampi na hi. Ahi amani hi, mi kim jong, numei hampha hi na. Lalpa jong, Pathen in phat ding bu chapa. Kisun ding ta, chumani hi na. Physical balance jong, na kana ai wa, si na. Kin chen ni ti hi, kan kan le. Sagil bol na. Sagil jong chu i bol thei hi a le, chu yo ke chun na ko e thei na, ne thei lou a um thei. Ya, jamani kilungkhu ta ai na. O lungsao ta ai, sagil a bol na, chu na ne thei lou su. In chen na ta chu. Khan na khan he kan kan le hin lungsao na ni san na. Sagil chun pe na ki na ne, ai wa, se ro ko na si na. Ju ko na ja ja tu thei na. Kisu e thei ne na wa pai ma um thei. Ai na. Thil a kai, i va, le ni na sin kai. Ko va. Marlena hi, i ho, i mi bel la, i na, anniversary bol na, sa tek sa pen, i ma i ho. Siang le tang kana, ga sim ni nga pa thei na. Marlena, i mi, a kei, i va hi, dang la hi, to lu pa i in chung sa pen na, na. Ai la, in chok lai jong chu lang kana, green card nei lu chu. Green card nei lai in chok nei lu chu. Tua in ka chohpeh na hi, um lou lai na. Hiche green card, green card neilou vanga chu Pathen in, Pathen lampi. Hiche hi na, eima in a hilou vanga, Pathen eilungset ho jal a hi. Phatthei, cha le na, in chen sim hi chu Pathen na in pun ho. Eima bol thei dia hilou na. Hiche ho hi, dia va Pathen thangvah na. Improvement ni le, tin sin nom in tin. Wa, ti wa, security ta ni wa. Wa, in chen, ka kisai a, neh pha, tui pha na, hinkho pha, hinkho nom ti chu. Tu su be ti chu. Wa, ti ko na to. Wa, in chen chu lo la na. Wa, si lo, ti si ma, wa, si to chu. Te ka na kan si, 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 ma, om tu. Si ka na ma, om, si, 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 na. Yo, phe ding, phe ding ba le lo. Yo, le, bono, lo. Boy, mi ta ka te pu, boy, yo. La, yo, la, te pu la, bo. La, lo, no. La, pu, ba, lo. Le, mi, a, o, ti, le, ka, bo, no. Ya, le, ya, ya, ka, mi, ba, le, ba, lo, no. Sa, le, sa, le, ya, ta, pu, sa, na. Ti, ku, lo, ji, ne, ta, le, ba, le, ne, bo, no. Ti, mama mi ya le, mi ya, ki kiri ba ni, mo no. Ya i ki la no, ya di ya, ya no me ba le, lu da lu ma ki lo mo no. Na, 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 la me, tu wa mi na dong ho do le mo no. La me, tu wa tu dong bi mo. Na, na, la me, ni bom ya ko mo no. Ta le, ni, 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 ti. Ya de ke lo, lu ya ne, pu to ma le, you know, dong bi ba le, bi le mo no. O, Ti le homa, homa, ba na ni, ti ba ma le kali ni na bono. La bua bono, no, te ke bio ni ne, le, le bua, te ke bono, la bu, la bua, tu mai ma o shida de, tu mai ma tu bu shida bu nya de. Ba bu le lo, o, te lo ba ma, ba ma ye thong na ya ko bono. မိန်းမယောက်ျားကို အရမ်းချစ်လို့ ယောက်ျားလေး ကြည့်မွေးတာလေ။ သူကတော့ ယောက်ျားလေး ကြည့်မွေးနေတာ။ လက်ပေါ်ကလည်း များများချစ်ပါ။ အဲ့ကျမှ နောက်တော့ မိန်းကလေးဆိုလည်း လာမှာလေ၊ ဟုတ်တယ်မလား။ မိန်းမနဲ့ ယောက်ျားနဲ့ ဟို တန်းတူချစ်တယ်ဆိုရင်တဲ့ ယောက်ျားတစ်ယောက် မိန်းမတစ်ယောက် အဲ့လိုမွေးတတ်တယ်တဲ့။ ဟို ဟိုမှာ ယူဆဖို့နော်။ ဒါတော့ ကျွန်တော်လည်း မသိဘူး၊ သူတို့ပြောတာပဲ ကျွန်တော်ပြောပြတာ။ အခုလည်း လက်ပေါ်က နည်းနည်းပိုပြီးချစ်ရင် မိန်းကလေးလည်း မွေးလာနိုင်တယ်လို့ ဆရာကပြောတော့။ လက်ပေါ်က ဘုရားသခင်ရဲ့ ဘုရားသခင်က ပေါ်လာဖို့ပေါ်ကို အရမ်းကောင်းတယ်။ ဘာလို့လဲဆိုတော့ ဒီမိန်းမ ယောက်ျားကိုချစ်တဲ့မိန်းမရတယ်။ ယောက်ျားကြီးပဲမွေးထားတာ။ ဒီ ဘယ်လောက်ဘုရားသခင်ကောင်းမြတ်တုံး။ ကျွန်တော်လည်း အားကြတယ်။ ဒီပုံလေးကြည့်ပြီးတော့နော် သူတက်တယ် တက်တယ်ရတော့ပေါ့။ ဘုရားသခင်ကပို့ဆောင်တာပေါ့။ ကျန်းကျန်းမာမာနဲ့ နေချင်ပြီ။ ရန်လည်းမဖြစ်ဘူးပေါ့။ လင်နဲ့မယားတော့ နည်းနည်းပါးပါးတော့ဖြစ်တာပေါ့ ဟုတ်တယ်မလား။ ဒါပေမဲ့ မကွဲတိုက်မပြည့်နဲ့ 11 နှစ်တောင်ပို့ဆောင်တယ်ဆိုတော့ ဘုရားသခင်အရမ်းကောင်းမြတ်တယ်ဆိုတာကို ကျွန်တော်လည်းမြင်ရတဲ့အတွက် ဝမ်းသာပါတယ်လို့။ နောင်လာမယ့်နှစ်ပေါင်းများစွာ ပေါင်းသင်းပြီးတော့ မြေးတွေ မြေးတွေ ရှိရတဲ့အထိ ပျော်ပျော်ရွှင်ရွှင်နေနိုင်ပါစေလို့ တောင်းပေးပါတယ်လို့။ Pa Mama e, abana hengin kipe le hen kiti, sempya ding khat hung um in ahile, Mama in ahet chenna dia kan sei na. Ka gel lungpeh khat an sei lou e, da kha in na. Amaho akiti le. Kolte ngaidan a amen chu. Ajinu hin, ajipa hi, aha ngailu na hin, pasal ngen ape nge ati. Pa hi pasal ngen pe ngai chun. Lalpupa hi, lalpupa hi, pom ya pen ti ati. Ilam ta kai sei lou na. Gel ni nga ko khe le. Lalpunu hi, lalpupa hi, apum ape a ngailu ja pasal ngen. Hiche a kibana hi, lalpupa ngailu na hi, abom ya pen ti dan jo. Lalpupa hi, he ngailu kile, numei khat um ding le, ati jo na. Lalpupa khat ase, la chu kan. Nang het dan kan sei. Pa Mama nge, kilang pa sei. Tuna ba nang he ke na ko na lam. Tan ke ke na pan de. Masapen in happy anniversary, tin ka, sa nomin. And then, taba anniversary hi, kum tampi, tua pan in kum 100 te mang jou kit hen in, ti chu keima taopina. Ka wish nom hen na. Keima dei. Na teni kama yang, tuni chu kei ka hung kihou na hen. Shutdown jeh chun ka hung mo hung thei, chang chang ngai na thum nom in masa. Na na chang ta hung ke. Lo dei sen jo cho, in ka la te ma so la ka te la. Ma jong mo hung ki mo tu na hen. Kula mi ta su ta ki go sa ya cha. Ei se ka chin ka sa ha ko ka sa ka ma tu ni ha chin te na. Masa tu ha chin sa la sa ka je ko ni. Ya la. Chu ka on lou jeh uva hin. Vang chun, ka bok, jam ka te vang chun, nam te chu ki hin. Ya, la ka te, la ko na sei le. No, kei toh kibang ti che na men. No pu nan sei le, hai tan kei jama sa. Arrange marriage he ta, kani kidei be se la, mi ba, ya se obedience marriage he ten. Nu le pa ni. Keini a hi, kanu teni hon kilungtoh ana ka kichen hon he na, tua, ya sa kichen. Bai ba, bai poi. Ikibah nau, ikilou nau, chiam hen, chiam hen. Ya se ya le. A bai lou chu, kum 10 taka. Se su ni khan hin chopa le Johan se tabang chun. Kan khan sa nge kihethem na. Chun ta kana na ni ang kihethem na. Na kihethem ni kin tan. Chun ya khat in bo han ni. Jing, ahin kal biang chun be han ne. Tahsan in. Yes, ya, hai mi tampi hi. Isa, lhasum a lho lhom ya, kipen hin, la pa pai lhasum a tam ya. Lunggim ahin. Pathen phattheina sang. Ne na kum 10 jeh a kan hai chu phattheina ho he. After kum 10, kum, isira. Ya, se su ni kana pana phattheina ho ni. Nu pa kikah a jong kihethemna. Kum 10 tabang hin training kila hin, bai vang kibai pon. Ya, chena nia. Pathen in malam a Pathen boh ding. In ken jang tisanga nom che hi, ti ka tahsan in. Tabang anniversary kong hat jong nam ka kipa ve ti ka sei nam. Ni, tani chunga sap te pang kisei le wish and bol na. Kum 100 la pe kwa te. La kunu ja lunglel thim. Kum 100 be be a di la lunglel thim. Ya la lunglel jong le Pathen na hon le chun na. Ni kiche ding da. Amen. Ba ma ma nge. Sei ding jong na sei chai ta ma pi sei kit. Kisei kit na kisei lo ma. Ang kipa me. Ka 11. Ama sai ku ji lam pa hi ka bet le. 13, 14 pi na kingai hon da nei ta boi. Kipa min, ama, ningkum a chun Sarupule, sama member bol hon na. Ba to min na bol hon ni. Ma, tukum be le mo. March la, January. Ara, to, akil le kon, ko yong hung diam ka hei. Keiho ka ngi ni bam na, ko ngi ni bam mang. Sei thei vang um ngai pon. Nang la kipa min, tuni nang, alang kithu khom koi koi vin, in a khom se den tun, tabanga hi, bian nang mang thei vin, Pathen lungset en nang khom thei vin, chibala, chibala, eiho dinga hi, kipa min ti le, na, adan bang bang, aum ta hi in, bang bang min nang Pathen thu sangin, kum 30 ta hi ta ta na. Mai kum ta ta, mai kum la bol jon Pathen na bu hon na, sim hon na, mai kum la kum 30 ta hi ta ta, chate tiram na hi ta ta, nupa ihi na na lung kitoh na lung khat a khat in Pathen sim na, in, pi ti ding mo, in chen lo sa ta ta na, te so ham ne jong, tua sang na, a sa som sa dan, Pathen mo ta na, te ko ma chu ta ma ka sim. Kipa e. Kipa um tuni amani, Lalpa, na kichen na kum 11 achinna abol in, Pathen in tahsa damna pe in, kum 11 kipa pe in, nupa kiti, chen khat sim ni kiti ba, adei pon na koi koi jong le. Ajong ni tata ho tata ba, koima adei ti ba, koima man sei pon ti, tampi ni ti. Amani chu kikah boina hahsatna, nuina kana jong, akam kiam pon tin, ahinla. Tuchan geiya Pathen in phatthei aboh a, inchen a sem khom thei. Aban jong in mailam a Pathen in phatthei aboh a nang, a inchen jouse, kiti mo, ba ta hen na, inchen jouse ba ta, aban a kisan a, inchen a sem khom na lungkitoh tam khom thei. Aman Pathen in phatthei aboh ta hen. Spanish, tabang pha pe Pathen thangvah in tahen. La tung la la pa, happy 11 anniversary na, ka sei nom in. Amahon suni ka vel a Pathen phatthei aboh lou hin na, ka mu mong mong in, ajeh chu achesa kum 2 kum 3 dung na, kum 3 dung chu. Lalpa, ama sum a vel a kei ka transfer, kei ka vel a amani transfer na, financial ana hahsa lou ni kihet kum chu na. Ahivangin, nikum kum masa langa pat in Pathen in nasatah in Pathen in tauvin. Chun jong, in jong sena, cha na nau tailou, financially na, neilou, sum le pai neilou, jong Pathen in phatthei boh mo, kamu le, keima mong mong in, kabopa in ba, thangvah se banga, lo na, Pathen in lo, natohna jong phatthei boh in, in jong se. Achung uva Pathen phatthei bohna ho hi, kamu le kakipah pin, amaho hi, Pathen in, Bible in, Pathen in, mihem hi alungthim ave e, ti banga na, amani hi mi lunghai na, lungthim hon hoi hi kahe, akimu in, mi jousen ahet jeng katahsan in, alungsung hon hoi na, mi lungpha, lunghoi, ani hon jai, Pathen in phatthei boh ding ahi katahsan in, mai le mai a Pathen in phatthei naboh hon ding katahsan in, tu chunga jong hita anniversary nasatah a, na kihon hon na, thupi tah a maicham nasem hon na chunga na, kipa um e ti kasei nom in, chu maicham nasem hon hi Pathen phatthei bohna na, nachanna hon jong, ahi ding jong khat, kihon jong na, kangaichat in, kataopeh uve na, ti kasei nom in, tunia, hitobang nangma nabol hon hi, keiho jouse dinga jong, ti kasei ama, kajui na, kakijui, kakilah thei u ahi ti hi, kakilah thei hi kakipah uvin, hiche maicham hi nangho insung mite jouse a dingin phattheina hitahen ti kasei nom in, hiche dan. Amen. Pa me, tuhin minam, hite na, minam ho, chai ta le. Khat cha, kan khat cha, ko kan lo kan ti, kan le ya ka bo ni. Ni la hi au na, i kipa na, i bo che ke bin, i tahsa ke hu hi lo bin, i kam, i lung, i tha, a ya ve ni chu na. Tu khu kisei doh ahi chu le. Kiloi khom i hin ta phat uva chu. Ni la, i tou mun a, i ga gel le, i din doh jong hi, i khel ahi, houlimna jong chu practice jong, i pai pai in tin, i pa mong mong in, pa ka pe chu mi nu le, Singpu mo le, Singpu cameraman ahi le, chu pe la ka. Ai jong le, sa ka ka sei nu in, tu chung program lolhin la hi, Singpu na ta hi, pa na la hi na. Hi ama hi, pa, Nicodemus dan a, ko thana, mi jouse, pan ala, amani la, ka sinai hon tai na. Ahivang le, pu nu le pa nasatah pan ala, amaho thu hin pan ala, nasatah pan ala, ya, thu su loi. Pu ka ni, amaho ya tamtah. Het be mi te ti hi, ka ginchat e. Pu lam khat kibol le, abai be ti hi, ahet be. Na, pu lam khat. Nasatah pan ala na. Pu lam nasatah pan ala ni. Na pu pa ni hi. Mai hapta chu kimu ngai ta. Lalpunu hi nasa sa sam. Lalpunu sam a kimu. Ta hi, tu mi ya ni le. A ko boi, ta he na. Lalpunu nasa ta hapta khat. Kisem e. Ida ba sa. Nasa ta sam, sam ya, ta ne ko la si. Zoom. Ta ni kisem. Zoom kinga. Lalpunu pa, Lalpunu. Ka dik ke mo na. Ka chunga lung kilung ngai tu na chu a ging che, ti chu ka sei ta hong mai. Singpu jong tu hong ta hin, tu Singpu phat te le chang ka Singpu a ko na jong. Mai hong ding na. Chan chan. Lang ma ni kai. Kipa man tu ya. Ka kicha la kum sot la ti ka nga nga ti na. Mihem kei a kilhasam bang bang Pathen in ama. Kei a kalhasam in, ama ni alhasam, kei hon sun, midang, eiho, iboncha sang vai kei hon tu, nasatah Pathen in ama kalhasam in, na, tu thil ta kan sei tin. Kilhasam in, inang lhasam na, lhasam in tang sei thei lou, na, ta hi kei um, mai bang ka lung ka ka na ka na, na ta sei lou. Ni khat hi, ropung lai lai ni na. Ka tou khom na, kihou chu. Kin le matang thei lou na. Ahung kihou le, thu ahin sei lou, ka lung a chu, ka lungthim nasatah a kipan na. Oh. Hahsatna in na, ti sei lou, Pathen lama, hahsatna tamtah pi um jong le chu ahin dalhah thei lou, lunggel pa hi na. Alui chu mangsa ta, be be kha ta ti ba bang a na. Ama le ama ni, ahi gel ba ta hi, thil hung phon da pa hi ka gel a hi, nasatah na kipan. Tapa mu thei lou ve ka kei, ka kipah na, na koi pa kisei lou. Ajing ka khong ba, ka ba, thim ba te, pite na ka thim ba te, ka kipat han lou wan wan su. Ong han lou, khat pa rong ke nung ko han. Hapta khat, hapta ni song ta chu boi ke ngan hin. Ka bol thei pen pen. Na ka rum sa pa na ka thil bol bol lai chi ka bol bol lai. Amani la ka kithopi thei na pen chu chiu ki la le ya. Hijongle amani chunga nasatah ka kipah in na. Hitabang lunggel anei na hi. Amani, abei sa sa masang a, amai lama hi, nasa step khat na, kakal kit ane ti lungthim ivetsah ahi na, kakipah. Chule, adih a kasei nom chule, kum 11 sung hi Lalpu, Lalpupa hin, muchi khat taute. Pe khat. Muchi khat an sip, an sip an tu an lo chu. In kote an pi a, po la tu nge han tu ta chu ho la he. Amani han tu la ta na ma la kichai kam la hi jang. Tet ti dinga mi ko ho lo si in ko khom bai to na muchi a tu hi. Ajeh pi a bol ke insung khat. Tabang ihi den na. Muchi khat chong kitu ti nga hi le. Tui kichap le khang hi chu na. Tui chap ngam le gop thei. Tui ahi vanga, muchi tahtah khoi le, kemchol nui tui ta, lhangho tui ti lou ma. Anen mama khoi sun le khang chu. Ahivang lhangho lama pa, anen pi sun le khang thei lou, na. Jep be ya, u le nao jousen. Amani lhangho pa hi. Tui thing mo le, tui thing ni chet ti jing lou te ti na. Kan nei ten kipah e. Amen. Pa mong mong, pa ke chun ka mo ti ham ti. Amani le ma mang sa gen, ja ra ni nam ni sa ti. Ma ne, chu, ni mi nu nga thei sa na sing tu chu kan pe. Ni mi nu a nu ta, ni mi nu a ko sa ka chan ni. Ni mi nu se, ta ni se. Se, se. Ke yo. Ai, lo, lo, ang ding lang, mui kum da ba. Se, se, se. Se, se, se. Happy 11th anniversary ti lang, mui ki mui yo. University. Se, se, se. Kipa pa mo. Ko na yo. Se, ta. Kita le plate ke. Emang kita lo. Kipa um le ta le. Koima nang bol kha lou, ama nang bol lou, chu ka kipah in le. Ama ta le. Ye, abol hi jo le ta na. Ka tang a thu kisei sa le chu, ka sao tu le, ka bol ngam lou. Mai ko la bol pa te le. Ama la ki tong sa ni ka kipah le. Ka kipah le, ka kipah pen pen le pa. Amen. Wa, ni yo, na, mo thu lou chu, tu na hi, tu mo hung ta nga. Ai, la tu jo mai lai ba na, chang ke pa na chu, ipi bol a, ipi bol masa dam ti chu na, he lou chu. Mi nu hon pha la jong kithu le na, in an he thei ma cha me man bol hon. Ya chu, mi he, mi khat ni thu pi khat ngai in. Tuni mi nu masa tan tan la in, ya. Mi nu ho tabang hi, i ho la, mi nu ho tabang, la kha ho tabang in, ha se a se ni, ki anu me na. Au ki pe nu chu, ha se a se ni, ki anu ho thom ta ai ya. Kan pi pe pe in, tu in, ki mi pia ko na jong. Cha ka cha. A chem ma di ta nam vang uva, i chon dan u, nan bol doh u, ka kimu, ka kipah behseh, kin nei pu chunga, sa mang in bo ta, ko sa jong chu, khulang ka lhun pha le sei mang po nga ta ka um. Tuna Lalpa pan hen, bo ta gil hi, thinglhang i chen bang uva, nang ni, te se ya va, ta ne dinga ka bol a het pin sa, a kithep jong chol uva hi na. Ahin mong mong a bol a jeng ka kipah behseh, kipa thu ka sei nom e. Ha hat ve a, in khat ve le tu pa, kin nei pu chunga. Lalpu, Saru pu tu chai met bang vin, a mi ama pu o ja ran he ya. Tu cha bulai bang pha pon te. Le, kin nei pu, Lalpu pa le nu, ka dei ya men hin te ta. Ka dei a chon dan hon, ka dei ya tu cha, ka met ti hon in chu o ma ta ki pu bang a. Ate bangin na kichen hon a pe na nu le pa thu ngai bangin Pathen in phatthei aboh in. Ka mu hon a pe mit pha mi ching ai hon in. Achule kum i bol lai ba pam ni le ma mangin. Tucha aphai ta ipi ham khat kipa api jong tu ka gel in. Ka kipa behseh na tu ma na nan tuni chun. Bo imacha la pi ding bol ding ka thei pon. Japi lheng in khet bol in tin, achate phatthei na dingin. La khet be bol in e, mi lui ka hina. Hiche ma cheng ho, pasal ho jong hi, mi chon phang ana hi din. Numei ho jong hi, mi chon phang ana hi de, ti chu ka lunga ma keiman. Vo Thathang le Kikim, Golchang sungtui na lo hon, chung Pathen in, solang na khu jing hon o, ka tin na. I bon uva, i ba nau chu, i bon diva kan bol ahi bou ve. Golchang sungtui na lo hon. Chung Pathen in lim solang na khu jing hon ta hen ka ti. A insung hon phet thei a bu nunga ka ti hin. A ti kum hei lai a tu cha ho mi na ma pi hon na le. KCDE kiloikhom chunga thilpha na bolna hon chan, na laiten ngaicha hon chung Pathen in phet thei boh tahen, na phetna hon chu na, na chate hon jong Pathen in phet thei boh tahen ka, la ni a chu tuna keima in, mi lui ka hina, ipu, eiho chat chonna a ni a chu, a phetna a chu, Chung Pathen in lim solang na khu jing tahen ka tin a ni na a chu. KCDA kiloikhom ho. Ngailutna na toh hon chung Pathen laiten ngaichang phet thei boh tahen tia chu. La ni a chu phet thei ka boh hon ahi ti chu. Chonda, i chonda nung jong sumil louva nai ti hi ka kipah behseh. O nupi ho jong mipa ho seh seh na toh a hiche Lalpu pan jong hibang in a cha a, a cha a ji a va a hitabang a tuna jong hitabang thilpha i bol u ka ngaitu le. Numei hon jong pasal ho jatah a nana bol diu, na kingailut diu. Kihousetna kamchang jong nana manlu be diu. Kilungtoh tah, kingailut tah, apumkhat tikhet na nana um diu atiu. Ka vailhah nom in ahi, ken khu jong na sumil pouve. Kilungsetna jong na sumil pouve. Hiche sanga jong khang cheh cheh, kingailut cheh cheh nana um in, ka um sunga chondan. Ipi ipi kibol le pha ding ham o ti in. Kimneinu toh ahi teni tuchan ka bol hon in. Mamang le Tichin le amani ka kivesah in. Hegin le Ngamboi ka kivesah in. Phatah Chingpu a chine le Chingpu le Lupu jong kivesah in ti hi. Ka lunga hi, hitabanga. Ve le tu kiti hi kingailutna i chondan u ahi jeh in. Hiche jong hi gamkah a ipi thilpha ka bol ding ham o ti a chu. Kana ngaito to in imacha pe hih ve jong leng tuna jong. Hoicha a la ni ka bol a khen khu ho na bol u. Ka kipah behseh na kingailut diu. Pasal ho na toh ho jong nupi hon phatah a na vaihom diu en na honpi diu. Hoisela na lunglhaisah diu ahi, Lalpu pa changa, hiche inpi jong achoh a, aji, avah a, acha thum avah toh jong. Akichen hon a pat na nu le pa thungai a eihon banga tuna sona Pathen in phatthei boh nung kituh tah a pen alah hon u. Tu masanga aboh vangin jong te, tunung jong le atohna hon athamna hon a Pathen in phatthei boh hen lang. U le nao ahin KCDC kiloikhom chunga jong ana tohna hon a abonchan Pathen in phatthei boh tahen tia kasei nom hi a chu hitante, kakipah behseh in ahi e. Lalpunu Sangtilo, kei sen he dang ti, mi sen he lo ta. Kipa min, kimi pia kona jong, lapi ti te na, ro ngai na, lapi in jong, ra cha en ta. Thupi mama nge, in cha in, tu in, nam ta kita kona, ni la hong ken so, yo le bu, ma, ka pi ni, la, ama ja ni la, ni khop na ni, alam dang ja me na, ama hung hi le, ya chu hi, ama hung le, ya chu hi, ama ja ni la, ni khop ni, ama hung ni, ka pi na, hung ni na chu ngai ni, an ti. Ka kipah e kiti le, ei pao a iti sanga asei ji umlou jeh in a, asei dan dang um pon. Hoiya kipan a, hoiya kichai dan dang. Ahat in hi chun kipa thu ahilou le, thanopna thu iti dam, tilkhouna thu hi, sei jou lou hung hi ding hin na. Kasei mil masangin, Lalpu nu le pa hi, asei tho sanga, atoh tho a, mi vetsah ahi hon in na. Chi kaga gel a hile, Hiche a hi tuni a hi, eiho japi mu ding a hi, thilpha hin bol doh on ahin. Jou a muchi tu tiu bang in tua eiho jong hi, hiche bol a hi, amani khankho nunkho hi, itho uva tua pat a hi, hung kipat diu ahi ta, iga gel le na. Thanop um mama jeng e. Kipana kiti chu, kipana ahi na. Bol lou a gel ne ma, kum 11, kum 10 kilhing ta chu, phat dang in a kibol lou iti jong le, himo lou chu na. Ahivang tuni in thupi tah in nana gel hon, nana gel uvin, Pathen natoh jong ahi, jong jong. Sengpu jong sei ta. Hichu thil loupi tah nabol u ahi ti hi kasei nom ahi na. Chule tuni la ahi, hiche chu 11 lhinna iman u jong chu ahin. Chule hiche bana jong chu kihoulimna khat le ni inei nalai diu hin, chong chu thilpha hi chu na. Hia thilpha bol, abul pandohna hi ahi ti hi, nagel doh hon dingin, kasei doh nom e. Jouvin houlimna nahin bol hon ta, hahsatna, jou a lai sah bang uvin na, hui le go, nangin jong Pathen in akhut kom tang sunga nakoi jeh uva chu. Tuni a hi na, phatthei konna, nahi doh hon e. Na, mi bol kha lou. Tunin gan nathat hon in, sel nathat hon in na. Pathen koma kipa thu nalhun in, maicham nasem hon in. Kichen kum 11. Keu jong ahipon, in jong ahin, na. Cha le nao lou jong ahin. Tamtah naloi khom a nabol hon ahi ti dingin jong. Kagel nom e na, nangin nalung a hung kilang in tin chu chu na. Hichun kap thei hin, kipa thei hin, nui thei hin na. Pathen phatna jeh a chu ahi na. Jouvin inui dumdum uvin ahile kaga gel chu. Leiset hinkho kiti a hi. Hiche leiset hinkho a hi. Hiche noi leiset na hi. Leiset kiti na, leipha hilou chu na. Kana, kinahna, kibouna tamtah sunga kum chu. Na. Hijongle tunia nangho mi nahin khoh uva nangni in nakichenna hon 11 lhinna. Hitabanga nahin pui uva, inui dumdum thei u kagel a, thil thupi tah, thil loupi tah ahi na. Joh isei bang a, ni le lha nang kipapi un, tuni nop dan chu na. Tukum a le anom pen nalai ding chu na. Hichu ikipapi u, ithanoppi u. Eiho chapang ho jong hung in alen aneo tin kipah bol na hi le. Hiche thil thupi tah nabol doh hon ahin. Kana kiti, lhasetna kiti chu um ding mong chu na, kum kon a hetna, na, ini che te, accident a kithei jong ti chu na. Ahile dammo beisena jong, kon i hetna tua jong, na, cancer a kom khat, ana jong kium ta mai thei, kisei thei lou chu na, hinkho kiti chu kisei thei poi. Ahivangin tunin kasei nom pen chu ipi ham itile, u le nao, khankho, nunkho nahin tho hon in, nahin kou khom in, inui dumdum nahile na. Lou ipi ham. Na medication. Lou ikipe sanga jong tunia ikisukhom a inui u chu na. Inkho a nop chom dan, idam thei diu, lhagao tahsa jong. Idam thei diu chu kagel le kathanom na. Chule apatna hi nalai na. Apatna hi nalai. Hichu khatna kasei nom in tin. Abana hin US gam a hi research kibol jia, data collection kibol chu na. Kichen kiti hi kum 8, kum 7, kum 8 a mi kikhen chu na. Iga gel a jouvin 11 imang tauvin, 11 double digit hi chu na. Mi hi atamjo hi kum 70 le kum 5, kichen kiti kikhahna hi ta chu na. Double digit ki cross lou tina chu na, kum 100 jai iti na. Hiche chu mihem a dinga kichen chu hithei talou chu na. Ihin kum in atao ta, atu talou jeh chu. Hichun tukum, tu chunga ibol u hi kipa um mong mong e. Hiche chu kakipana thu, kipapina mong mong thu kahin sei nom ahi in. Tuni lai kikhop hi joh a isei bang in, khat le ni a kihoulim khom nalai ding ahi. Hahsat gentheina in tunin Singapore hita ta, Malaysia lam hita ta, ahilou le India gam a jong, Delhi a, ahilou le gamchom gamchom a neh hol in akiche na. Igamsung Manipur a, phai gam a jong neh le chah kijonna ding, kiholna ding umlou chu na. Nam genthei, nam lengvai chu na. Tukum in jong election ibol, election jong ibol to thei pon. Hiti chun nam genthei te, nam lengvai ihiuvin. Ahile US gam i hung lhung tauvin. Ahile kum khat, kum ni, kum thum in jong kicho thei lou chu na, nangni green card namu masang in nacho hon Pathen, Pathen khut nachunga um dan hon chu thupi in. Kum ni kum thum in in nakicho thei in. Mi jouse kisuhsel le. Na, natoh hoi, natoh pha imu ahile. Ahile, kum thum kum li in jong motor gari kitol thei in. Ahivangin in vel a bou kitol thei chu na. Tun jong kei jong New Jersey a kona kahung in Delaware kahin khan in Maryland kahung lhun in Baltimore City sung kahin tol in. Ahile Pathen in tunia hi kum thum kum li, kum li, kum nga, kum gup, hi ni khat chan uva hi. Tunia Pathen in phatthei iboh nau hi. Na. I ten, is na. Igena mun u chu isun le ngai chu na, ipao a iti kisei a. Na, iponbuh sun. Kile nin ati chu na. Tunin hiche dinmun chun Pathen nahin koi hon ta na. Pathen loupina ipi u na. Mihing jeh vang ahipoi. Na, mihing jeh vang a chu hina man na tam. Hichun tunin jong kum 11 nahung lhing hon ta. USA nahung chen hon jong kum ijat ta. Kum get hung ta chu na. Hichun, tunia kei jong kum sagi kahung ta. Na, atamjo jong hichun kum nga, kum gup, kum sagi, kum get, hichun hin che tu tau nahi ahile. Hichun ipi vetsah iti ahile. Pathen a kona phattheina idon u chu na. Idon dungjui uva chu lhagao a tahsa a jong mite dinga hi phachom dinga Pathen in na. Mopohna ipeh u chu. Ipenthah nia chu Pathen in ilah ding ta chu. Vangam kamu e. Kei chu kana tong chu hospice a chu. Vangam kamu jeh in tuna thi vang kakichat tapoi. Thi joh chu kadei lou ti mi tam chu na. Ahivang Pathen in ipi dinga tunia hilai a hi toukhom thei mi khom thei koina. Idamna ihinna hoina lai mi ti ahile. Mite a dinga phatthei. Nuina kipana nahi ding jeh a tunia hi Pathen in nahinkho. Na leiset hinkho nahoipi chu na. Hichu ihet ding hin. Na, ihet chet ding hin kahi. Kahin hi kei a dinga hing kahipoi ti ihet ding ahi na. Hichun tunia hi nangni jong hichu nahin, nahet jeh hon a chu. Tuni hin asang ja hon khat nasen hon a nahin bol hon ahin, keiho ni vah u ahi na. Tahsa a kipang, lhagao a kipang. Hichun eiho jouse jong ihet ding, hichu dungjui a chu. Tunia hi kal isun be ding na. Hiche lungput chu inei uva ahile, Golgam a jong, phaigam a jong, hahsa genthei ho dinga, na, phattheibohna hi diu chu na. Le hilai gam mun a jong, khat le khat a dinga jong, na, kihom tho tua ichen khom, na, thilpha kibolpeh to diu. Hiche chu ani nan kasei nom e. Hiche jeh pentah chun nangin tunin thil nahin pan hon in, ken jong kabol kha lou, min jong abol kha lou tunin, na, gan nahin pan hon in, na, hinglai khat chu nahin bol hon in, na, tunin. Hiche chu nahin ti jeh hon in tunin, nangni hi thilpha pantu a nahin pan hon ahi tah jeh in, kipah mong mong in, hichun, kakipah mong mong in ken jong. Hiche hi vangam hi chu. Na, leiset a vangam hi, tunia, hiche, hilai mun a hi hung lhung ahitai ti hi. Nahet hon ding ahi. Nahsatna, naboina, nakana hon, tamtah nunga Pathen in tunia hi, nangni hung phalna jeh a hi, tunia hi, phatthei pumpi a nahin sem hon ahi ti chu, kahin sei nom e. Hichan chu hintin, ajoi sei bangin, kiloikhom hita jeh uvin, akum a hung chal dungjui in kei jong, Pathen in phatthei boh in, ji le cha naote ihin peh tah jeh chun tuni hin, Maryland kahung lut ta na. Maryland kahung lut kah lang chun i boundary chu ikhel lou ta chu na. Ikhel lou a, tua hi phaigam jong eiho jeh a phatthei boh chang thei chu. Kolgam jong tua hi hahsat kan te thina kana maona um chu na. Gel ngam lou chu. Mihing kibol hilou chu na. Hichun phattheibohna chu eiho kona hung kon ding ahi ti chu. Tunia hi, hiche vision nei a chu nangni jong. Ihinkho kum ijat ham kihepoi na. Hiche vision nei puma chu naitoh khom uva le, kimanchah na le, kiloikhom na nom ding. Thilpha bolna a chu kitet ding toh chu na, kithangthipna thu lang hilou a na. Lalpu ten che bol thei in ken jong bol tange, ji tange, ta hung kipeh lou ding u na. In mi lhomcha hi vang a chu kithuto a hila chun na. Thil lentah ibol lou thei ding u, hichu kathanom pen na. Hichu Pathen in pao khat tho a ahin sem pao chu. Ti mama hi chu i nui dum dum thei na hile. Tunia hi, i kithuto uva, tunia hi thil pha bol chu i kichu tho uva ahile. Vangam chu, leiset a vangam kiti chu hilai mun a um ahi. Ti pa chu, ka ga tahlang nom in na. Hichun 11 ahitan, 11 lhinna hin, tamtah jong Pathen phattheina hin boh na, hi sanga phajo le hoijo a, mite a dinga phatthei bohna, na hung hi peh theina dingin Pathen in phattheina boh jing ta. Ti chu kan sei nom e. Amen. Amen. Na pina, apana, kalsona, chada, kura, ma, chada, ma, ama imu le. Jamie hi naote a hi a lo na. Kan activist le, ka le. Ina hi, Ginbang te ni nupa jong, hoi jong thei poi, a boi te jong, hoi jong lou poi. Kin program ja chom chom ni te jong, hung ja poi jong le, i ga ja jong le na, mi si le ti ka, sei jong mai ni. Tu in ti pastor tu jong na, message chomcha, a kai te, pastor tu kha ka sei. Keiho jouse adeh a, Lalpu pa le Lalpu nu, kum 11 sunga hin lamkai phatthei eiboh jing u Pathen min thangvah in tahen. Amen. Amasatah in happy anniversary, Lalpu nu le Lalpu pa ti kahin sei nom in. Chutile Pathen in tuni chan geiya phattheina boh hon a, na lamkai hon bangin, vanjom in Pathen in phattheina boh hon hen lang, kum tampi, anniversary tampi, damsel le kipah tah in, na lepsah hon tahen, tin Pathen koma taona kahin man pe e, Pathen in phattheina boh jing hon tahen. Le tuna phat a i kikhom na diuva na, Bible chang kahin lhen chu hin sei, hin sim masa in katin. Peter lekhathot khatna na, khatna Peter lekhathot, bung 4 chang 8. Ima jouse chung goma, gunchu tah in khat le khat kingailut to na lah uva, ha bol un. Ajeh chu ngailutna hin chonset tamtah aphu jin ahi, chutile Philippi bung 2 chang 3 apat chang 5 gei. Lungnem heuchan khat in adang chu ama sanga phajo in gel cheh hiuvin, gel cheh hiuvin. Nangma cheh ding jenga thil vel louvin, adang ho ding jong veuvin. Christa Jesu a um a, hiche lungput chu nangho sunga jong neiuvin. Bible chang sim a chunga Pathen in ateni ho kachia ding Pathen boh peh tahen. Amen. Nunga April lha ni 8 ni chu, keiho kaloite ho nupa na, amaho kum 25 anniversary alhinna ahin, hiche alhin masanga chu oipi, hiche ka anniversary ni hon le, nangman hung in lang taona nei man peh uvin tia chu, eikou ahin, kei toh ka innei teni toh, keiho thum bou chu eikou ahin. Ahile iti kasei dem tia kangaito a, ahile kum 25 sunga Pathen in itobang tilkhouna mi anei em ti hi, ve mong mong in ta Google a ko, search bol le, "What I have learned after 25 years of marriage" ti, chutile "Strength for the Soul" kiti thu aum nalai in na. Hiche pa chu kave in, adang dang jong chom nai, adang chu kave pon, chulai le chu kave in ahile, 25, fact 25 asei in, nupa ho a dinga vang chu hoitah tah ahin asei doh chun a Pathen thu toh kitoh dinga asei ahin. Ama chu pastor pa jinu ahin. Hichea kachena a chu, hiche amani nupa koma kasei tah le, hiche sunga kon 15 kalhen a kasei peh ahin. Ama sei sei chu kasei peh bou na. Avang chu hin, hiche, keiho houbung a, numei kiloikhomna a Pathen thusei dinga eisol nauva chun, hiche thu hi sei katin, ahivangin Pathen thu toh jom in katin, kasei ding ahi katin, li bou kalheng in kasei in. Tunia hi phat sautah kajah ding chu, meeting in, meeting in jong chun, Thum bou kalheng in hiche thum chu chomkhat ingaito khom diuvin na kahin seilou nom in. Hiche akhatna chu ipi ham tile, akhatna chu Pathen ngailutna bangin ngailut in, kiti hi na. Hichu aman ipi ti sei ham tile, sappao a na, khat deijop jong im kha diu ahin, sappao in hin sim tading katin na. The greatest way to show love to my spouse is to imitate the way God has shown love toward me, ati hi na. Hiva chu atia chu kei chun, Pathen ngailutna bangin ngailut in tia chu title kahin bol ahi na. Hiva chu, eipao a chu ipi ham, iti kale ham tile, kajipa in, ahilou le, kajinu na, ngailutna kavetsah theina lampi lenpen chu, Pathen in keima eingailut banga ngailut chu ahi, ti ahi na. Hiva chun, khat ivet diuva kadei chu le, Pathen in ngailutna hi ahi na. Hiche Pathen in ngailutna hi Greek kampao a chu le agape ahin, agape jong hi kampao a hi jong ahin, ihet diu ahin katahsan in. Agape hi unmerited love of God ahin na. Ahi chu Godan khai la chi lo tan na, ama ajong ahung kha le, ta chu kampao a jong kasei ning kati hin. Mathai matam be chit de mit da. Kilom lou peh a na, ngailut ding a kilom lou peh a ngailutna ahin. Unconditional love of God na. Chuche a, khache a ngailutna hi ti louvin, pum ngailut khu ahi na hi, hiche Pathen mi ngailutna hi ni. Chukit le, selfless love na, ko chom nge le nit ta, hichu ipi ham tile, eima dinga kingaito lou a, mi chunga ngailutna nei. Hichu Pathen mi ngailutna achom lam tah a kahin seilou nom ahi in. Hitabanga Pathen in ei ingailut banga chu, ijinu, ijipa chu, ahita chu ngailut ding ahi, ati na. Kilom lou peh khat Pathen in ingailut uva, Pathen in chuche khache ilou a, ipum ngailut uva, ama a dinga ngaito lou a, Pathen a in apa le lha a, eiho a dinga kipedoh ngailutna banga chu, jinu, jipa khat le khat ingailut ding ahi, ti pa hi ahi na hi. Ahiva, kahin simdoh Bible chang, Peter lekhathot khatna bung 4 chang 8, ima jouse chung vuma gunchu tah in khat le khat kingailut to nalah uva habol un. Ijeh inem itile ngailutna hin chonset tamtah aphu hin ahi, ati ahi. Hichea ngailutna hi Greek a khu agape akiti. Hiche agape chu agape a kona hung ahin. Hichu Greek kamchang ahin, hichu Pathen mi ngailutna vetsahna kamchang chu ahi. Hichea chu hiva Peter in, kingailu uvin atina hi, mihem khat le khat kimo ngailutna khu hilouvin, Pathen in na ngailutna bang chu kingailu uvin, ha ngailu in kingailu uvin tia aseina kamchang ahi, ti chu masapen tah in kahin seilou nom in kahi. Amen. Anina chu ahile, midang khu nangman priority na usa pe in. Nang le nang sangin midang khu thupi sah joh in. Ti chu anina pa hi na. Hichea sunga hi aman ipi asei em tile sappao a hi, to die self in marriage means to put the other's interest, preferences, needs in place of your own, ati ahi na. Ama chu, eima, ahi chu abana, kan sei phat le hung kichen ding ahi na. Eima kisapna, eima deina, eima lunglutna sanga chu, ijinu, ijipa lunglutna, deina, kisapna chu, hichu chu usa pe ding, hichu chu thupi sah joh ding ahi, ti ahi. Ahiva Bible changa Philippi bung 2, chang 4 chang 5 a kan simdoh chun sim kit le. Nangma cheh ding jenga thil velouvin adang ho ding jong veuvin. Christa Jesu a uma hiche lungput chu nangho sunga jong neiyun ati na. Kua pa ma chip chip siam tele. ကိုယ်အမူအရာကိုသာ မရှုမမှတ်ဘဲ သူ့အမူအရာကို အချင်းချင်းရှုမှတ်ကြလော့။ ယေရှုခရစ်၌ရှိသော ထိုစိတ်သဘောကို သင်တို့၌လည်း ရှိစေကြလော့ atin. Sappao a chu le, not looking to your own interest, but each of you to the interest of others, ati na. Hichu interest kiti tenga ipi pi a ham tia le, ama point of view, ama mudan, chule ama lunggel dan, ama khansachet, ama a feel dan, iti feel am, ama phatchomna, ama kipana, hicho jouse chu interest ma chu jao ahi na. Hia chu ijinu, ijipa chu ama, eima point of view sanga, ama point of view chu thupi sah ding, ama lunggel, chukit le ama khansachet, chukit le ama phatchomna, ama kipana, hicho chu priority a koi ding ahi, ti hi. Hiche ama sin sa ten kan ladoh Pathen thu a kan khoukhah nom ten in. Hichu self focus hilou na, others focus. Ei le ei chu bohop chu lou na, ei le ei chu kithupi sah lou, midang chu thupi sah. Ijinu, ijipa chu thupi sah lou ding. Chukit le, mi in, ijinu in, ijipa in, ei chunga hetthemna anei sanga, eima joh chun, ama chu hetthem ding, hichu pilhinna ahi, ti hi kaseidoh nom in kahi na. Hia chu, kajipa in hethem poi, kajinu in hethem poi, ti ho koi lou a. Keiman kajinu hoiya kahethem lou ham. Keiman kajipa hoiya kahethem lou ham, ti ho hi, kihethem tona joh ahi na. Ahethem pa hi jing, ahethem nu hi jing ding khu, hichu chu pilhinna ahi, ti chu, tulha pa la kaseidoh nom hi chu ani na ahin. Athumna a chu ahile, athumna pa chu akichai nai tan na. Kinemsah in, be humble, စိတ်နှိမ့်ချခြင်းရှိပါ atin. Ama seidan khat chu na, Kolpao a စိတ်ဝင်စားစရာ ahin, sappao a chu very interesting na ama seidan chu. Iti asei em tile, to be humble in marriage is to say, I would be honored if you still love me. Hiche nupa kikah a na, kinemsah ding tina a tha chu ipi ham tile, o, kei tabang, nangin nei ngailut hi, itobang a vangpha kahim, kei le kei thupi kakisah e, ti ding khu ahi, ati na. Chukit le ipi sei kit nam tile, to be a servant in marriage is to say, I don't deserve you, rather than the other way around. Seinomna chu, hiche nupa marriage sunga servant hina hi ipi ham ati ahile, keima hi nanga dinga kilom lou tah kahi, ti hi hi ding na. Kei ning, kei toh nakichen hi navangpha e, ti ho hilou ding a na. Hiche, kei hi nang toh kichen hi kavangpha e, tin langa khu. Hiche chu Pakai Jesu lampi dol tah ahi ati na. Hiche asei a kona chu ken kageldoh Bible chang a iva kan sim ho chu ahin. Ama vang chun Bible chang ajang pon, Pathen thu na asei pon, kan simdoh ama seisei chu na, ahi cho choi bou in. Adang hi ken Pathen thu a kan khoukhah nom a kahin lah thu chu ahin. Philippi bung 2 chang 3 sunga chu ipi asei em tile, in humility, value others above yourself. Nang kinemsah tah in, mi chu nang sangin, ikhat man nei tah in bol in ati chu na. Lungnem heuchan khat in adang chu ama sanga phajo a gelcheh hiuvin ati na. Kolpao a hi na, ipi ti asei em tile, သူတစ်ပါးသည် ကိုယ်ထက်သာ၍ ကောင်းမြတ်သည်ဟု နှိမ့်ချသောစိတ်ရှိ၍ တစ်ယောက်ကိုတစ်ယောက် ထင်မှတ်ကြလော့ ati ahi na. Hiche lai a hi Pakai hinkho hi vetjui ding chomcha khat cha kasei nom chu ipi ham tile, Philippi bung 2 chang 6 a pat chang 8 sunga, a Bible chang chu sim tapong katin, phat asao ding ahi chun. Hisunga thu chu chomlam tah a kansei ding ahin. Pakai Jesu hi ama hi Pathen ahi na. Ahivangin Pathen ahina chu ahin dalha in, chuti teng le, mihem in ahung peng in, soh tabang in ahung peng in, chuti le, anunung pen chun, thing cross chunga hin, thina athoh chan gei chun akinemsah e, ti hi Bible changin, hiva chu asut ahi, Paul in asut ahi na, hina. Hiva chu kahin sei lou lou chu ipi ham. Pathen, ama kona, ama tahtah, Pathen hi Pakai Jesu Christa chu, chonsetna jong neilou beh ahin, chukit le, ama chu, thina chan geiya, thingkho chunga kithat ding leuva, chonsetna boldoh dan bang chun abol uvin, thingkho chunga chun, kithana chan gei chun ama chu kinemsah tah in, hichan gei chu athoh e, ti chu igeldoh kit diuva kahin phondoh ahin, kahin seilou nom ahin. Pakai Jesu Christa hitia akinemsahna thu chu, eiho hin, 100 na 100, 100% ihet uva, ilungsunga ingaito jing kei uva ahile vang chun, kinemsahna lungthim hi, ilungsung uva hung cheh cheh ding ahi, ati le na. Hia chu, midang ho chu, eisanga phajo a jong, kingaito cheh cheh ahi na. Pakai Jesu Christa thu ingaito cheh cheh le, ikinemsah cheh cheh, ikinemsah cheh cheh le, midang hi keisanga phajo hi bou hila, tia jong kimu cheh cheh ahi, ti chu kahin seilou nom ahi na. Hitabanga kinemsahna chu aum teng le, ijinu ijipa koma chu, o, kei tabang, nei ngailu hi, eiva kasei vang chun, kakipah tave, kakipah behseh ahi. I don't deserve you. Tia na, najinu najipa ding, kei najinu dinga, ahilou le najipa dinga kilom kahipoi. Nang kanga vang hi, kavang phabehseh ahi. Pathen koma kipa thu kasei in kahi, tia hi, hiche dinmun chu, ilhun thei dinga chule, Pakai Jesu lungput, kinemsahna lungput, inei ding u chu, hiche chu kisam ahi, tia eiva kasei banga chu, nang toh ikichen hi, kavangpha e, nang kei dinga hi, mi vangpha nahi e, kei tabang nakichenpi hi navangpha e, ti khu hilou ana. Keima hi kavangpha e, tia sei ding ahi, ti chu. Hichu akhum khana kahin sei nom chu, Pathen in khat le khat, Pathen in ingailut bang uva, eiho kilom lou tah, eiho ingailut bang uva, khat le khat kingailut ding, chukit le, ijinu ijipa chu eima sanga thupi boldoh ding, usapi ding, chule eima sanga phajo a ngaito ding ahin, hiche nupa kah a umchan dan ho hi, eiho Christian jouse, hiva jouse, ibonchauva khat le khat kah jong ija thei u kamchang u ahi, Pathen thu ahi e, ti chu khum khana kahin sei nom ahin, isei lona chung uva, Pathen in ibonchauva in phatthei boh tahen. Amen. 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 Bonchauva ichan cheh uvin, kipa thu isei uvin, chule Bible a kon jong, Bible toh kitoh in, kona in, kipa thu in, insung mite, nu le pa dia, special prayer, tamna khat chu, in cheu ta. Chuteng le chu kichai chai le, tunia anniversary toh kichai in ti chu, amana kilhojomna, apa in tin, tuin, chapang ho, i ko le ko ko. Pathen in hitabang mu kha lou, gel kha lou. Tunia gan an tha na, sil an tha na. Hitabang kipana. 11 channa. An nei hon hi kipapi mama u ahi chun. I khut jit lang chit amani. Hitin bolpi u tin na. Phatthei bohpi u tin, taopi u tin. Oginga tao thei tao u tin, ken achaina hin sim nge ma. Ale, tao pan u te. Hallelujah. Isaac Pathen, Jacob Pathen, Moshe in sem, nu le pa in sem, khat le khat a dingin hahsat, gentheina ding, kipana dingin in sem. Bang chun nu le pa, tu ngai in, tuni in, Lalnu, Lalpa ti ka ti. Cha lai in cha pasal. O, van Pathen, tuni in ka kap niu, ka hahsat niuvin, na koma ka taovin, tuni in ka o na ja in, tuni in Lalnu le Lalpa ti in, chalai gilga mina nu le pa ti a kou thei a, tuni a na phattheibohna, na van phattheibohna, tuni a tahmel a ka mu thei jeh uvin, Hallelujah, na min kahin thangvah u ahi. Nangin hin vele chun na lunglhai tange inte tuni in. Asopi unau ajet uve a ka hung khom uve tuni in. Gangthah in a um in. Ka kipana vetsahna jal in tuni in ka nui dumdum in ka kipa ti. Tuni in nangma in a kap ni hon a, lhiso ni hon a, nangma in alhi nahin theh peh a. Chule tuni a anopsah ni sum le pai a, tuni a akhantou ni hon a jong nangma geldoh thei dinmun a, nangma in hiche mitvah nahin peh a, lungthim nahin peh jeh in na min kahin thangvah u ahi. Tuni na chate nangni in, nangma in phatthei hin boh in phungvuh jing in lang. Chule tuni a Pathen thu na lhachanu a kona ka ngai bang uvin, nangma ngailutna banga kipumpeh tah a kingailu thei dingin nangma in. Chule khat le khat kijato le khat le khat tua hi ki-itto thei cheh dinga nangma in ahinna hon, alhagao hon a, chule atahsa hinna hon jong nangman hin manchah peh ding tin ka thum u ahi. Sei jou lou, sah jou lou na phatna hi o. Tuni in amani kipehdohna jal in tuni in keiho ka khat chan cheh uva thilpha bolna lama hat le hanga ka pan theina diuvin nangman hiche muchi chu ka lungsung cheh a nei tuh kit diuvin kahin thum in ahi. Tuin Jesu Christa mi ngailutna, Pathen mi hepina, chule Lhagao Theng umpina chu tunia ka kipanau kum 11 lhinna kahin man u, ka kipanau hin, tuni in hiche ahin mang teni hi hatna, tahsa le lhagao a hatna, kidodohna hitheina dingin nangma in hin phungvuh in tin, Lhagao Mitheng mi umpina chun ka chung cheh uva tunia ka potdoh chan uvin jong, hat jo le hang jo a tunia nangma ka kipumpeh theina diuvin phatthei neiboh peh uvin tin ka hung tao u ahi. Amen. Amen. Na kam lhum kei hen o. Amen.